Эфиралда буго «Хунзахъ» телевидение. Байбихьулеб буго иргадулаб «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб передачаялде. Дагъистан ккола Россиялъул хасаб политикияб, экономикияб бутӀа. Гьанир руго 100 батӀияб национальность. Нилъер хаслъи ккола ва гьеб бихьизабула адабалдалъун, гӀадатаздалъунги. Нилъ руго чӀухӀарал, цере рукӀарал бахӀарзабаздаса, умумуздаса. Нилъго гӀураб ватӀаналде рокьигун хьихьула ва гӀезарула лъимал ва тӀаде вачӀарав гьоболасдехун бугеб адабалъги реццула нилъ цогидал халкъаз. Жакъасеб иргадулаб передачаялда дие бокьун буго бицине лъималазул, ай районалъул цо-цо ясли-ахазул хӀакъалъулъ. ГьитӀинаб къоялдаса нахъе лъималазе тарбия-лъай кьей Дагъистаналда тӀоцебесеб бакӀалда букӀуна. Лъимер кколалъул нилъер букӀинесеб, нилъер чӀухӀи. Аслияб къагӀидаялъ малъа-хъвай букӀуна адаб гьабиялда хурхараб. Ясазда малъула нич бугеллъун рукӀине, сабурал, намусал рукӀине. Васазулъ кидаго букӀуна къвакӀи, бахӀарчилъи, къваригӀараб къоялъ кьури гӀадин чӀезе лъай. Тарбия кьей тӀоцебесеб иргалда эбел-инсул иш ккола, амма гьездаса хадуб лъайги цебетӀезабиялъе рукӀуна ясли-ахал, ай воспитателал. Жакъа къоялда жаниб нилъер хӀукуматалда лъай кьеялъул бутӀа квеш бугилан абизе бегьиларо. Сон анагӀан цӀиял гьарулел руго ясли-ахал, школаби. Гьенир лъай кьеялъе специалисталги, тӀадегӀанаб лъай кьолел, гӀуцӀабазда лъай борхарал ва заман-заманалдаса лъай цӀубазе хӀаракат бахъулелги рукӀуна. Нилъер районалъул ясли-ахазул бицанани, гьел квеш ругилан абизеги бегьиларо. Амма цо-цо росабалъ руго ясли-ахал къачӀазе кколел яги лъималазе бакӀ гӀоларого гӀатӀид гьаризе кколеб хӀалалъ. Гьале Халмагъза нижер садик. Садикалда ккелани 12 чи вуго, 15 чи рассчитанный вуго, нижер садикалъул къварагӀараб жо вуго гьани гьоркьоб. Гьаб садикалъ гьоркьоб буго цо рукъ почалъул. Гьеб цо нижехъе цо заманалъе хӀалтӀизезегӀаги, цо жани лъимал расандизе, цинги музыка кваралъе, физкультура жани кьезе, лъималазе расандизе гьеб рукъ кьуни бокьилан, гьелъие кумек гьабуни бокьилан, гьелъул хӀакъалъулъ дун чанго бакӀалиги ана, гьелъул кумек гьоркьун буго хади, тӀокӀаб садикалъе къварагӀар тара, щибго гьади додин жоги гьечӀо. Ясли-ахазе кумекалъе ругел проекталги руго. Гьезул цоялъул, ай «Демография» абураб халкъияб проекталда рекъон, 2019-абилеб, 2024-абилеб соназда жани, гьелда гьоркьоре унел щуго федералиял проектазда биччан буго 3 миллиардги 1 миллион гъурущги. 2024-абилеб соналъул ахиралда лъагӀан Россиялда букӀине ракӀалда руго ясли-ахазда 255 азарго лъимаде бакӀ. Районалъул Коло росулъ бугеб ясли-ах жакъа къоялда жаниб бухӀун цо кӀудияб рукъгун руго. Гьеб бухӀараб рукъ къачӀан лъималазе цӀикӀкӀун букӀинаан бакӀ лъай цебетӀезабиялъе. Абизе ккола, кидаго щолеб ва букӀунеб батиларо гьединал ясли-ахазе гьабизе кумек биччалеб гӀарацги. Амма гьелъ тӀаса кколаро гьабизе кколеб хӀалтӀи. Лъималазе букӀине ккола тӀоцебе хинаб рукъ, квен, лъай кьеялъе алатал, расанкӀабазе бакӀги. Нижер садикалда кӀиго группа. Младшая группа и старшая группа. Чан сон бараб лъимал росулел? Лъимал с 1,5 года росул. ГьабсагӀаталда жаниб нужее чарайчӀо хӀажатаб щибги? Нижер ремонтги, гьалеха нижер садикги. Бокьилаха бажарагӀан рахъалъ нижее кумек гьабуна садик базе. Нижер лъималазул материал. Нижецаго рес къотӀа жо нижецаго босулха. Гьелцинги лъималазе поддержкаги гьезие кьелан, нижеги поддержка гьезие кьелан, исанагӀаги стараться гьеларда садик базе. Нижер я условия лечӀого руго, я гьабсагӀат лъималазе жуманлъизе батӀаго рачине кабинет букӀанигиха. Праздникал гьезе зал букӀаниги, бокьинаха кумек гьони. ГьечӀал ракулаха. КӀиябго группалда нижеца гьечӀал ракул. Отопление гьечӀоха, гьечӀал ракул. Чан лъимер ругел? 35 лъимер руго. Гьанже свободное посещение илан бугелъул, аб коронавирусалда хурхун эб свободное посещение алтарал лъимал ругел? Пока гьечӀоха. Нижер унтаралги гьечӀо гьабсагӀат, киналго руго. ЛъикӀ рачӀун. Январалъ бухӀана хадуб гьаниги рачӀун сураталги рахъуна, суратал рахъи гуруго тӀокӀа гьайзе байбихьулел гьечӀоха гьале. Гьаб бухӀара гьадина чӀунтара гьаб жо детский учреждениялда щванха вукӀине, рекъон букӀунищха, букӀунароха гьале, гьаб базегӀан нижер къварагӀараб гьечӀоха, гьаб букӀана нижер зал букӀана гьаб. Залги гьечӀо лъималазе, цинги кухниги гьадаб школалъул гьада гьавлаха квенги дос аниги баччула, гьабгӀан нижер къварагӀараб гьечӀоха жакъа къвал жан. Телевизоралъ гьечӀоги бицун йигелъул жиб-жиб нухалъ жиб-жиб, я квандаса хадув, я туалеталдаса хадув, цин кверал чурил, он гьедин лъазавулаха дица азда, чуризе гьавлаха, постоянно гъоб бицун йигелъулха бухӀара жо гьекъейила, малиналъул чай гьекъейила, гъо смородиналъул гьекъейила, бищун гъолъие бегьулари жо бугила, бухӀара жо ила авнаха телевизоралъан. Гьеб постоянно гьеб гьекъолел рукӀайила. Гьедин авлаха дица рачӀа-рачӀара гьала умудаги авла. Аслияб къагӀидаялъ нилъер ясли-ахазда ругел воспитателаз кӀвар кьола гӀагараб ракьалде рокьи букӀиналде. Гьарула батӀи-батӀиял тадбирал ва тӀоритӀула байрамал лъималгун цадахъ. БичӀчӀизабула гьезда рагъалъул кьогӀлъиги, цебе букӀараб ракъи-къечги, букӀараб къвакӀарал къануналги. Гьеб киналдаго тӀад хӀалтӀула ГӀоротӀа ясли-ахалъул хӀалтӀухъабиги. Амма ясли-ах, ай рукъзал лъикӀаб хӀалалъ гьечӀо. Руго квачараб рагъи, гьечӀо туалет. Бокьилан гьел гьитӀичазе ясли-ах къачӀанани. Нижер ГӀоротӀа росулъ цӀияб садик рагьана 2000-абилеб соналъ май моцӀалда. Гьеб мехалъ нижеца садикалде босун букӀана 26 лъимер, цо группаги рагьун букӀана. Гьелде тӀаде 2006-абилеб соналъ рагьана нижер гьаниб кӀиясе группаги, лъималазулги, умумузулги, анищалги тӀуран. Нижер росулъ гьабсагӀат буго 120 лъимер, гьабуралдаса 7 сон базегӀан ригьалда ругел. Гьезул 37 лъимер гурого садикалда охватить гьавурал гьечӀо. Балагьараб мехалда цо лъимер садикалда бугоха, кӀиго лъимер къватӀиб хутӀараб буго. Нижер садик рагьараб бакӀ ккола, басрияб школа цӀияб бакӀалдаги бахъун, освободить гьавурал рукъзабазда жани цӀакъ басриял, 1939-абилеб соналъго рарал басриял рукъзабазда жани. Гьеб бакӀалда жани нижецагоги, родительзабазул кумекалдасанги гьабуна ремонталги бажарараб хӀисалда, цинги родительзаца кӀвараб кумекги гьабун, цинги лъимал жанир рачӀинеб хӀисаб бажарараб хӀисалъ гьабуна нижеца. ГӀемер бицун щиб гьабилеб, гьабсагӀатги цӀакъ басраго руго, кигӀан гьабуниги басрияб бакӀалда гьабураб ремонтги чӀолеб гьечӀо. ТӀаде нижее къваригӀун буго цӀияб садикги рагьун, садикалда жаниб гьеб 120 лъимер бачӀунеб хӀисаб гьабизе. КӀудияб гьари буго нижер, нижер тӀад ругел идаралдехун нижее кӀвараб кумек гьабизе. Буго гьелъие зелёнкаги гьабун хӀадурараб ракьги, проектировать гьавулев вугилан абулев вуго, букӀинесеб минаялъул сипат-суратги, кӀванагӀан хехго гьабизе бокьилаанха букӀараб. Нижеца гӀемераб обращениялги гьаруна, родительзазги гьабуна, дицагоги гьабуна. Нилъер районалъул собраниялъул депутат Хучбар Хучбаровасухъе гьабуна, Здуновасухъе, правительствоялде гьабуна, НурмухӀамад Задиевас кӀвараб кумек гьабилин айги, он гьесул кумекалдалъун гьабуна гьебги, гьезулги кумек исана, цӀияб базисеб бакӀ Хунзахъ районалдаго гьечӀилин айгиан, цо дагьа нижер рекӀел хӀалги хвезабунаха, но кинасахунгониги нижер хьул къотӀун гьечӀо, нижее НурмухӀамад Задиевас кумек гьавилин хьул букӀун нижер. Нижеца кӀвараб, нижерго рахъалдасан кӀвараб кумек гьавилан вукӀара гьеб балеб мехалъги, гьениб гьавулеб лъикӀа-лъикӀа хӀалтӀи гьайзеги, жаниб гьавулебгониги, къватӀисан берцинлъиялъул рахъалъ гьавулебгониги, хӀалтӀухъабазги родителзацаги кӀвараб кумекги гьабула. 20 соналда жани жегиги ккечӀо дир родителас садикалда тӀасан гӀарз хъван районалде рахун, лъицаниги гьединан гьавураб жоги. ЦӀакъ гӀенеккарал гӀадам, хириял гӀадамал, вичӀчӀулел гӀадамалги руго нижер гӀарадерил. Садикалда жаниги, цӀакъ лъикӀ цоцахъ гӀенеккунги хӀалтӀула нижги родителзеги цадахъ. ГьабсагӀат нижер садикалда 15 лъимер руго гӀисиназул рахъалда, старший группалда вуго 22 лъимер. Воспитательзеги руго лъабго, кӀиго музыкальный руководитель, инструкторги вуго, киназулго буго тӀадегӀанаб педагогический лъайги. Киналго хӀалтӀула цоцахъ рекъонги. Киназуцаго гьале сонисана дир воспитатель повышениялда инеги, ундада ккун гьавулеб повышениеги букӀун нижеца. Цинги жидего тӀадчӀун хӀалтӀулелги руго. Школалде инеги старший группалдасан, подготовительный группа садикалда гьечӀониги, старший группалдасан лъикӀ хӀадурун школалде учительзайги ахӀун, завучгицин ахӀун, цинги родителзайги рачӀун, гьезда цересан тӀоритӀула лъималги школалде. Гьаб сагӀаталда киналго хӀадурулел руго, 75 сон тӀубаялде нилъер бергьенлъи босун Германиялъул фашизмалда тӀад. Гьелъие хӀалтӀулел руго ниж гьаб сагӀат. Уже хӀадурун буго макет лъималазулгун цадахъ гьабураб хӀалтӀиялъул. Цинги лъималазул формаби росиялда тӀад родителзазулгун гьавулеб хӀалтӀи буго гьаб сагӀат. Цинги букъулеб буго, цинги форма бажарараб родителзазул кумекалдасан. Цинги ниж рахъине гьеб къоялъ нижеда тӀаде жо гьабизе, нилъер умумузе бетӀер къулун, гьел ракӀалде щун, гьелъул бицинеги, гьел ракӀалде щвеялъеги. Коронавирусалъул бицине бокьилан гьаб сагӀат, гьелъул бугелъул тӀубараб дуниялалдаго проблема. Нижги кӀвараб жо гьабулел ругоха. Пункталдаса рачӀун нижер хӀалтӀухъабацаги нижее бицен гьавуна гьелъул. Нижерго медсестраги гьелда тӀад хӀалтӀула, щибаб къойил борцунеб температураги буго. Родителзазеги собрание нижеца гьабичӀо, но нижер группа буго родительский, киналго родителзаби жанир ругел, собрание гьазеги гӀемер лъикӀ гьечӀин абулелъул, нижеца собраниялъул кинигун дандги бан бицана кинабго коронавирусалъул бугеб хӀинкъиги, коронавирус букӀунгутӀиялъе данде родителзаз гьабизе кколеги, нижецаго гьабизе кколеги, киналъулгоги бицана нижеца. Щибаб къойил радал дица родителзаде ахӀула, щиб хӀал бугеб нилъер, бугищ лъимералъул бахараб температура, бугищ хӀал хисараб хӀиса, садикалде бачӀаралдаса нахъе гьаниги балагьулаха ниж гьелъухъ. Гьаб сагӀат 37 лъимералъул цониги гриппалъ унтарав чи гьечӀо. Хасилалъги унтичӀо. Иншаллагь, нахъе ккунги унтилел ратила. ХӀалтӀухъазулги унтарав чи гьечӀо. Аллагьас цӀунагиха киналго. Гьаб заманалда битӀун абуни, гӀемерисел гӀисинал лъималаздаса байбихьун чӀахӀиял гӀолилазде щвезегӀан адаб-хъатир, сабру, нич мукъсанлъун руго. Лъаларо, гьезда гьеб берциннищ бихьулебали, чӀухӀиги, пахрулъиги, тӀасамасагояб бербалагьиги. Кин букӀананиги, абилаха цебе замана захӀматаб букӀаниланги ва къвакӀарал къануналги рукӀанилан. Амма кӀудиясул адаб толев чиги вукӀинчӀо, нич гьечӀей ясги йикӀинчӀо. Замана батӀияб буго бачӀун. Нижер аслияб гьаб сапаралъул мурад букӀана райцентралдаса рикӀкӀад ругел росабазул ясли-ахал гьаб коронавирус букӀиналъ кин хӀалтӀулел ругелали хал гьаби. Медицинаялъул хӀалтӀухъабаца ва районалъул бетӀерас абуралъухъ гӀин тӀамулеб бугищалиги хал гьаби. Абизе ккола малъараб къагӀидаялъ хӀалтӀулел рукӀин ва гьелда сверухъ мурадалде щвараб хӀалтӀиги гьабулеб букӀин. Гьаб сагӀаталда районалъул киналго лъай-кьеялъул гӀуцӀаби къан руго гьаб моцӀ лъугӀизегӀан. Хьул буго гьадинаб хӀужа такрарлъиларилан ва дуниялалде тӀокӀаб гьадинаб балагьги рещтӀинарилан. Аллагьас нилъ цӀунаги квешалдасан. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб иргадулаб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.